Dusong na maso. Kimami baka pinipinakatay kaya mo ni turangan na ambong inday. Ni ranyo ni may baka tarame kimami may tiko na lamang ni koro baka turangan ko. May kimami rongo kina ng tumamu ni nakalo. Nantomo ambuli kina na lomalangi kina bura-bura. Nantomo reseba rongo tunga kina na be kambuli kina nga. Nantomo turangan na baka tulawati ko nandala ni ngaw nonggo. Nantomo talangagi mo na duri kina na mata mo ni naturang. Di po sa wiki mami ng bongin tinday. Marani ki mami suka tal katua na mata mo ni. Nakabali usar turangan na yalo tambo. No mo ni nabakaw ta na kaukaw ni no mo ni bosa. Kinabe yalo yan tundua retiko na lama ni korongo. Wera na barongo mene besay viti besay burubura. Meki mami na wakila turanga. Ni sember ni besaw na kaukawa. Mana ni ada mo ni Jisu. May maso na baka pinipinaka. Na ada ito ambao na ada ni bulan, na ada Jisu Kristo. Na iba kang bulan din na dauloloman doon nga. Amen. Tuman tanong nanda, baka pinipinaka sa baka libuan na klawe na bongin ni singanta inday, ni naroon na may sote na loman ni koro baka turang ang goy loboni. Menda may rongwada kina na bosa ni klawe. Kilani sawo titiko na be kindabaki. Sabi kindabaki sa katalitiko na loman ni bono baturango na turana tuwe levo. Kena kena rabi o kani kena matay balu. Kindabaki sa katalitiko nga be kemani na be tigin niya ngoy Kristo. Binakabali mo na nonda tiko rawa. Yan ang bongin ising ang dainday. Nang bongin tiko sarmay nandi. Ang kay bukat yung nga may namatakan ni kuwa. May rani ba kay tabi kito saya may natubi sangga ikilay ni nugutikiti ni lori situ nga may suba. Ngala ko na kena vitalo noa may rani ngole may. Doon ka na nona sasanga na bunida may baka taota ka na nonda sokolo enambong ini kuha. Iya semperabando ningganga na tebor eno nona loma nimbay na kalo. O baka hindi pinakataka tiyon retumbulan na tamataka ni obisa. O bulak ikamro na biokani. Nanda to yaskot tagi kitumay. Kito sa bimbiuti kumay ni sali wala kasarato ka na bitu. Na binawali besar na kaya na baka tutulot tagi na nito yadomay. Pero ni may tabikin na ikaw binisingan ni kuha. Sa yote yote talit yung nimbongi. Inanonta rongo ibunaw na abi baka lotu takya baka theoretiko noa kronim bongin ni kuha. Vida na kaun daw baka dilatakan ni bera ni undaw bunaw na abi baka lotu taki. Matay ng bongin ni kuha na sengan ni na lesu talimay. Ranin da nang kay vital no taka nga nakaya kina. Iya sana sengan ni na lesu talimay. Kasangan nila sa talong nga nambong ini kuha, ito siya bikin na ninda sa lakot ko iliw. Yan ay lako-lako yung talakot ko kinasangan ninda na lakot nga, doon ang hauna, yan alay tapa. Isang wala nga ninatapa pa pa Italia, yan na natatamusuki. Sa tingin mo may bakang buhawa takati ko may nabunila, kinanong tambula ni leka-leka ng bula. Sangat dimbalaw. Era kaya ng taon ni bolo tambo ni bakawa lang kao tsemesa, bakawa lang anak kambu. Ray-ray nga may bakalaylay, siya butalian. Kaya na kalawiyay siya, bakatenguy raman na Israeli. Kau siya natami mo bakatenguy rakina. Tukon na bira ni sa bakawa lang anak doon at mata. Tung mga may siya, dilaban na mata ni singa, malay, kambira talian. Baka matalatakan ng taon ni Sami, ni baka nga robiso yan ralio ruwa yan bongi. Saroy leka-leka ng bula. Ng bula leka-leka ngo. May matatakin na nung may lako-lako leso. Anda na lang duri kere. Yan ang mati ni kalo. Nintaray na tiko na kasaya na tuyo na bura-bura. Sabo leka din na nilesumay na lume ni kalo. Sa sekatalan ng gayin doon ay baka takila-kila. May posakin o Jisu. May saber niya. Apakah verti ko na ibalu? Na be musu-musu ki merabawati?
na vei vakawati na tangane ke na tangane tu no koendo na numa na ngau na niloti ngau na niloti era vakawati ke na tangane leo ke na leo do na numa na ngau na ni noa puna u na do na rau rosa ulambaki saka vakantua ni ndo vei butuni ko asara no rongi bunau ena no muloba ni valotu na vakatula wanga mo vei butuni sana vendendre mbaleta sai vakatakela kila no bola kan ilesu mo Yesu na une sala ko tunga na ngonongo bata-batani loloma kakabor-bor ni mbula ni bakawati santu siati ko vikanda ni sabola kan ilesu mo Yesu kati ko Paula ke o kata na garabi kalo me yanga ngaki na bio no bulongo usana tamata bakaloloma saranga ya matalotu ba Kristo da bolewena gorne sokolotu binaka ina kambimbi mo lesumbula wana kalo harka baka vertu kena nabi bakalotu taki nabi bakalotu taki na kena imbalenga me baka tundo nu taki na tudal sela ko tani mai na buto me la ko mai na rarama na tamata no mbite ento na baka tulawa me roni kalo ngatakina na no mila ko lesu wana kalo na bongin tinda na buna utika na to na talando rongo lewu matata baka binaka bikanda na talano katiko na marika wa selima na tikina ngai tolusang hulu kaba vatingo na kena rongo asa kaibu wako koya na luvengu elewa sa bakambulai ko na nomu bakambauta molako ena bakadengu kamambula mai na nomu mateda tukuna tiko vikanda na kena ibola tambu babalangi and he said to her, daughter, your faith has made you well. Go in peace and be healed of your affliction. Na talano en da rongoda tiko en dindai. Na talano membeleta na maramaturun rambalap. Na mua ni talano sara ni salai bakila koya ni kantina na bakambauta. Ona be puna utiko na dona ulu tanga leka ena bongi ni singa dindai ena taura na kau ni nomu bakambauta mo bakila ni kona thingoma na kau ni kalo. So we have to go it takes faith to release God's power. Na kau ni kalau seberwanto ni bisau. Na sanga ni na bisau. Na kau batanga bakatuda ka tagila sarusukina seberwanto ni bisau. Na kau batanga kambulia kinoko na loma langi kena burubura seberwanto ni bisau. No pina kata mo bakila na kau ni kalongo na taura na nomo bakambauta. Au kalani da sangani do bikanda sangani lako duruma na rendre. Rona lako mai nambong tindai o kauta tiko mai do na rendre do na ibalo poluta tiko o binakata mio mai sotabi o via kavi ko iko na lesu talakato nambong tindai. Ia mataka na nomo bakambauta. Sangani do na lesu talala nambong tindai. Vekamu na barongo mai ena ve sai bura na bula saote wa tiko volivale sa girmai hendu na marama mai na ICU mai subonga na bono nindavo erna tobi matembimbi isa ni taltala na luvengu elewa sandavo tunga na ICU sarto kai na buni wa mesa dabu na misine ko sa mate o sakretunga kerawani biutal tu mandana misini mendo tal resi o kere ni tal kera mandanga ni masula ka mena luvingo so mani masula ka mena masula ka na luvena ngone lewa na ngau na sa otikina na masu rotonga ibakila na bunuai ni salista lumaneve mami ke lotu tiko na jim ni oti ndo na madawa sarto loko ene na matabu vale ngorto sakaya na ngone leongo ko sanda butu na ICU
Sa tukuni me sa dhavo na misini ni sa mate. Ngai mbula tale. Au kaya, gori, senga ni kabo. E da kabo tiko na kalu na be wakuru muitaki. Ko au kaya tiko na mbongen tindai. E na taura na nomu wakambauta. Mera no saraba na kaukau ni kalu. Antangan rewa kaya na kaukau ni kalu. Saka mandoni dua senga ni nganrewa. Ia na lenga ngai tiko. Ninta senga ninta wakambauta. Malatani sa tega bu me lako mai na be matanggali kai bunga na bura-bura da sa le rei na be kai bulia na tamata da sa le na numa ni sa yaliki na kauko ni kalo. Andora mandanga na kauko ni kalo kero sa ponto tiku me na wanga usa rei vangoka na lolo kede sa tarai viti le wutunga. Sa kai tiku ponto na turanga na o lolo kede ndono me tiku mai obalau sa vaka tiki-tiki kede mai me lako ngai viti lewu. Mera ni saravingani kuwa na kaukau ni kalau. Taura na nomu wakambauta. Então na kabibi na wakambauta ka bakau tuku na may bango biyo ni tal sang tuku na wakambauta sang nangau nang gayon bulikina na kalau sambite tuku may biyo dona wakarau a measure of faith. Kangamo da kabong gayo bulia sa tarada ke to develop that faith. Ngau na tarada ke kino ngai rida na be kalelewi na kawa na kalogi na nombula. Kanta lagu ngai na nonto pakambauta na kalau. So na ngau na nando kaya meu lako na matalo tunggu na ngai le winaka na nongkung karabi kalau siang. Sinta na matalo teda. Yau na kalau sebab kalau ngota jauh ngan lo melutu esele. Seka nunggai mai kalau ngata na lo meni all nations. Kakera ungan reba se stabi ungan kalau ena lo meni lotu esele. Na kangau da kabo tarada ke nambula ni nongku pakambauta na kalau. Na dava ola ko tingu mai kina na bongin indai. So varronga tingu beka mana sai buru-buru dava. Sai viti dava. Dona kau valuta tiko sa sengani valuti rawa. Dona dendre o lako duruma tiko sa sengani wali rawa. Na kena bongin indai. Iko na serama na kau kuani kalau. Kaba kau ngau bakayo. Moda kata na nomu pakambauta. Dona serenta ulang tu pakambauta na kalau. Kera babalangi, have faith in God for the answer. Ningau nungau pakambauta kina na kalau. Ona reida, na isau ni nomu taro, na iwali ni nomu lenga. Ena bakarauta ka na kalau. Koe bola ka tongu resam, yao na isulo tukar. Koe sakilati ko na kau lako duruma, sa waraka tingu koe, na nomu pakambauta na kalau. Sira mo tisu na uli ni puno ni bibang matali atak, na madhi wase tini kabitu. Ya do mai rasa tangya ne do na tamaningo na isa nangu turanga ndalu fiango tebi koti ko na matingo na monongun soni ndau kolo tai ko na buka ena lama ni wai au koti rato mai virtono koti ko mai virtono muni tisepeli ngerto sini radi pakamulai ko gatuna tisu wana turango nalu fiamu na mbula ka ka pakambauta kai pakilo ko ya ni lai tu na nona pakambauta kai ka ko turanga ni baka lebuta kana nongo pakambauta. Ipa ambulana lubiana na turanga. Tuna bango ko tisu berto nai tamata yalo pakatan. Wasa wana tete di nongo tiko pati ke mundo. Sanga ni tala berauda kana pakambauta. Kalau ina sotabi ko nambong indai. Kaya baka pakambauta na kalau. Tapi mati kaya na kalau na pakambulai ko ni kuha. Dren ni matabu vale. Lenga ni bula bagi labo. Gori na nona business na kalau. Raka tikom beka vina kata na promotion. Gori na nona business na kalau. Kanga da kaba. Pakambauta na kalau. Pakambauta ko ya nambong ni singa na indai. Nangau na sa ralako tikom makina na Israeli. Ngai sa nganga na wai. Sarabaka wala ka ni rabaka biriki Moses na batu. Rakabi koya kima mina mate kirna nema mbanu manu kena nema mikawa. Sa nganga na wai. Ngai tangita na kalau Moses. Ngai dusia into na kau. Na kalau ngai tuna wikoya. Tanga kolo takai wai. Nangau na ngai lutu eni kine wai na kau ya. Na wai nganga ya ngai bisau mekami kamida. Ranguni kina na milioni na Israeli. Na manu ya rambula. Au ngai tawale me waka samtaka. Kebaka
Me lako nga Mosese, lai tauratunga na kauia, lai duritu ya nambatini wai. Sangan na kami darao na waya. Baleta na vakambau te ndo tingo na kena isanin rua. Na takataka. Vakambau ta ena mati ka baka senga na takataka. Faith without works is useless. Gai toroko ena nona vakambauta. Se bermoto ni rai do Moses ma itspita, men doana kau, me kolo taki wai, me vakautia na ngangani wai, me gai kami. Se bermoto ni rai na vakambauta nga, gai kolo taka kino koe. Na kau ya. Hau kai tingo ni kua. E taura na kau ko ni vakambauta. It takes faith to release the power of God. Katuko na mai vio vuni wai valnimbula, ona na vuni wai specialist. O sa pralas itu. Wa rosang ulu bata na undolo nei labo sa sumi. In a private hospital, mi umbula. Final no to. Pakan tintike na bunu air to kaya. Na suitu ninda como sa Buda. Iko sana sekatali ningyo tombale robo dua. Me dawa na no mati. Wheelchair taki mai vale. Kakevenga saraka, baka silimi, baka ni, baka isulutaki. To sati uhoda na nungu vitinani. Dona singa usaka virtona vitinani. Do tambaki au. Ni sa pralas itu. Do bita na Facebook merekila. Rotamba da sa pralasi. Do tambaki au na wheelchair. Me saraba keda na burumura. Ni sa pralasi. Do na tambaki au tale. Ni sa na tuda ke na itutu ni buna umu buno taka. Na kau-kau ni kalau. Kalima ni singa ni bulo maci ronondolu rosangabulu. Gertomba di lakukan na bitina ni mertolei ke beti au ibale ni sili. Au sanduri tu na seni longa. Ko sa mo kota na bangu na tolong rutu sa bitangi laki. Kalima ni singa un tudake ka tin kawalu ni singa lockdown of bitina pandemic ka rosangabulu ni singa tamu. Au sabuna na television mo tukuna ibiti burubura na kalau sebermanto ni bau besau ko na kalau kau kawa na taura na pakabauta pero ni release taka the power of God. It takes faith to release the power of God. I can sense within my spirit that God starts to speak to you tonight. You're going to barongoting me balai. Cancer ni sudu zengoda leukemia na matingo kay sagani raw balnimbula sember ni kunera tiko burubura na wani mate ni cancer ni ra o vina kate me tuko na vikama ni ndai o burubura nga sagati ni kunea mai lama langi kena kalo ruana ondolo na bagi saoti sa kunera mai na dalano kalibari na wani keni kuita and the sapa kamulekina na mate da nga ito viko tiko na bongi ni kuwa. It's a night of miracle. Kalau yang nak kawin tu nak kali begini nombula, nak tabungan rebatiko, bang bau tu nak kalau, donaka, nak kau ni kalau, sanggai toso tak ketigunga, nak kau ni kalau, sembarang tu ni besau, kali lewe nak kawan nak kalau nolong ni korbaturang go, bang bau tu nak kalau, donaka, nak kau itu buat nak kalau. Tangi tiko patimio na matamboko ni ngau na sa rongoda kinoko e mbatero na matamboko irdo baranga baga tanga bale na nanra bakasam ke nandalinganra na singa nga indame toko patimio sa rongoda ko en lebu ni ndomo ni ama sa taroko na dava sa ya vetiko icheriko dava sa vakinongo na lebu ni rongo ni ama takoso matango. O tisu na kay na seredi. Kasala ko chiko. Ngay. Na atuwo sa bakatakatada ke na bakambauta ni patimio. Ngay kami tisu na lubete bita lomani yaumay. Rakaya na tamata ngalu matamboko. Irutala nga relang ke chiko. Tosoda ka na tongo na tisu na lubete bita lomani yaumay. Ngay bamengo ko tisu. La kombay ke viau.
Vivian na matamboko ngoi matai tisu. Ngai ka bo tisu tukuna nga mai via una thapa me uda kaba beko. Sanga ngai bango pati me oni ngai lewanga. Kemo ni nikila na thapa yata tikibiao lewa na thapa ni thaka. Sanga tukuna mai na thapa me uda kaba. Ka tisu ka pati me o. Meurai, Lord, I want to regain my sight. Ka tisu receive your sight. Ni raiva na kauko ni bakambauta na pati me o tisu erlista kino na pau. Na kauko. Kaukatiko. It takes faith to release the power of God. Niko so sa sing sarawaroto na kauko ni kalo. Malatangan na sing dibiya bakambauta. So sa le bakambauta tal bakalebu na teborro kalaila no bakambauta na kalo. So sa le na numatali ni kauko na tamata he malumumu na kalo. Ayado tu na ngonuko. Rerabaka tu na teborro. Leka takatiko na kaya kaba na teborro. Na teborro e kalila yoko e kalibu na maina. Kila mada tal mbalete embiwo ko e me tutu ne abam. Meron ni longa binaka tu na abam ni ombuti ko sing do bakila ndo na kena kalilai. Mbalatangan yali no mabakambauta o bakalibu takatiko na teborro. Sing don pau tu na teborro. Bertana pau mandanga tiku woi setani asulia ngana kelo. Ngai limit taka. Disare ko ni sasale ya do na limit. Sirawati chope angeli kere pau talo ko buat kelo. E sing dona ka setani sing tiku na lewai ko tiku na kelo. Rambos tu melo malang sala ko na ko ya. Tu na bango ko na kelo bi ko. Iko banana no tiku ko tomato chope. Tono ko sengal ni yang bi chop na rba kana klo sa birin bati ko na bal na ka na besan ke nga ada kin meta mata putina na buno ngai ka ko seli ko man tekin lango e kreta le don pao setani si don pao e tigo wana tebo ro mata pao man nga e tigo wa e seli nga na klo e songo e takso ngane mbulu dur na putina ngon kana pao ngan no bakasama. Tukuna bango ko setani seli ko man tekin linga lako ngai elana tal kalo lai baka tomole ko ya ko ngano ko tano mbula na kake da baka kabo setani sakilati ko na limit bola tana pawa ya seli ngana kalo katigo wana kalo na pawa kora baka fancy tikin na teboru wala ba mo sala ko nga kina pawa ko kantina ko la ko mai wana kalo. Sanga i chope tu ko ya dobani. Sanga ni rota sala wa o tia ke bondua. Sanga double takatale. Na kalubi chope. Na be kasaya libua. Balata na kau ai tiku wana kalau ko ni kuwa tarangana no mo bakambota. Berlista kabi ko na pawa. E tiku wana kalau. Nintangai songo ni tiku loboni ni kuwa. Ke kama ni na barong tiku mana bese biti bese burubura. Sakilati ko na kalau na bola ko duruma. Ena taura endo na batang ending di bakambauta. Merano go rilista kini bi ko na kasaranga ungan rewatiko ena ngonongo. Kantina na kalau ke menina makan kuloboni. Jo bangkara endo na kantina mo rabikina na kalau ndo. Kana boke da kalas. Wili kino iko batekia. Don gas mana koron do baka toke tu medano stila. Sepuluh mula. Nana lako na kakek ngapa kata kapa sa paka tunga di stila. Sale kana turanga. Sale inda boto koya. Sabude tu ne bana na lingana. Sangkai baka isa tu na gasingo. Isa na mango ni sandreu. Sangkai kamida. Yana tamata ni sangasi. Sangkai baka sisil. Dona kantina na pawa e tigo wana kalo ve kale liu ve ka binaka na ngau nango kabira keda na tamater marau takatigo na bula e na burongo e renga na tamater bakambau na kalo ni se tau dogotiko na nona baka tulawa na kalo e nandela ni burongo katum batata song
Au na vida na bagi sauti. O chicken ko bolo sa turuten le dio na marama. Patike nan duilu ben retu. Tal. Retu nan duilu bikito ko sasanga tu non retu korni buli. Karena ni biu kita kaman retu korni buli. Ndo na tabalengu. Church tambo ko ya principal tigo yarkis. Au taruh telepon ingiri. Yarkis. Toromendo po sa principal. Tormo ko na telepon wasaran ko kasi lima gani all nations. Tabale. Oso sartungan ko kasama na anon radurti ko manangon ni buli. Ni urongo na nanto mo mongko. Dono pakatingu le butria. O kabi ko sa baro butu talen ko no ulum. Nada ba? Dio nangon tu sarangan ko no bol. Sanga tun retu korni buli. Tono ko ya bidan kan retu maka. Au sini kila cho sini kan retu maka. O kila retu la ko mai merto mai biyo sa kan retu korni buli. E kia tabale banan ra wolu sanga bulu kai durma yarkies. Okay. O sini setorong kan retu maka. Paduru retu mendangan. Sangkai ka okay. Bola menon retu bola merto ko tumebio. Sangkai bola retu bola retu ko tu di ko principal. La kaya ni toru principal sali kila ko ni bola ni bola ya. Angkai batorong retu. Kinda dala sa tagirita na telepon na tabeleng ko may arkies o principal. Tabali. Do birto na ngone ko kay walu sa bulungan na kana maka. O sa kay ko chochi. O iko makambau to tiko na kalosyan. Kila na kalon do baka ngata na bikambe bi. Masarabi kina na kaukawa. Dan tarusan na sungo to tuban to na prime minister. Na buli. Ang ngalo to chochi. Age to no kasandon. O sana baka turumi ko. Tu na berto les katal me bio. Arto les yo arto to. Ha da tu na ba principal kito sa dur. Andon. O beta to na ngabi ke mundo andon ka. Sana lay tatu I tamba mundo ngon arkies linga mundo. Arkies mundo kelati ko nindo adur babanua. E kala ko ngon walu sa wala kana maka. Sangka se dibulitingo mai singa toka. Ena tauranga na bakambauta. Merano sarava na kau ni kalau. Rani no mital no serangaya. Tama, tina, ngana ulu malu mbeka na luviamu. Au via kavi ko na kalau, e kilati ko na da medakava. Bakambauta na kalau. Tauranga na nonta bakambauta na turang. Ni ko saba kaenda bili rakira na luvianda. Ni resega ni buli binaka si sega ni rawaka bakabuli. O iko landenga manasa ni bakambauta na kalau. Kalau na pakai yang katakan na kambe di me pakan tinan tai kwa. Kena na kau ni sembera bonto ni bisau. Sembera ena sangan ni bisau. Na kau ni kalau ni opina kata mabaki lagi na nombula. Ena taura na nomabakayo. Mabaka mbauti kwa. Nangaire na kau ni kalau. Terba dabu tu na mata ni bali sorme lang. Wiokan wasanga bulu bakatata na mbaki. Na loki. Gay rongoda ko ni Rosala ka na pita kay Chani sa tingin mo ka na loma. Kao pita sang bikiro na silibo siya na kola. Ito nga na kay tinggo bikiro na silibi ko. Na na Tisu Kristo na kay Nazaret tuda ka kalako. Sang ni bata lang ko na turbuya. Pasang ulo na mbaki ba tuda ka bakataba. May ula ko ro bakataba. Nan dalangan ni na bakambauta gay lande rika bakaro ta na kalo. O binakata mo saraman ni ko na kau ni kalo. Au sa masuk tigo mai, au kila ni sasanga tigo na bunila. Me takoso, me ukako ni ado mai, bal sampita tigo biona turanga, tukuna bira, sanga nindo na lesta lala, na bongin indai, au na sarabi kina non remula, kabakawa lenga, eraba kambau jao. Lago mai be tisu na bongin ni kuai nandala ni nomu bakambauta. Kalibu randa kabako kina nombula. Nambong ini singa dai. Nangau na satu ko na kina opita. Tu ni bangor to angoli tu manambong le mataka. Sidora kaira. Andar bare de tindi ko ni sati ko ndraba. Nambula ni keviti. Ndraba non tambula ni vei wakani. Sandraba non tambula ni vei rei reivi. Sa yali kedea, sega ni abakabuna
na bura-bura siya na teboro siya na nraki. Malatangan da sasanga ni pakambautan na kalo. Kalelewa rin nakawa na kalo na lomani korongo loboni. Au kilani untuk rongotan ni talanoa ni punua baturangongo ni punuan tidak ningganga. Sing na mata ivalu. E polutarao na punongo. Hiyo. Sembere ni visau na kaukoa ya. Rani bakal siya talaman na sana bakayalo na turanga. Kaya baka anta bakambau tanga na kalo na kami ko. Nangaw na sa surya tiki na viyaw na turanga na message ko. Malataw na nungu na puno na bibalotak. Raulu tanga leleka nga. Kaya sa surya viyaw. O kila. Yan nga nreba tiko na kalo. Minta revi ko yan. Nonda bakambau tanga. Or topitan na tau sa beauty tissue. Rito lang goli manambong ilay mataka. Siya nga nito na kairaw. Laka no tisu ni sakin tu na mata karongan ndo na kaitu bigam ndo siang ndo na kanto rota siang ndraba lala lubai wali kautsa ni pita na turanga satu mai bonua kavango ko o tisu ndo sunrangani waiti tombu ndo balata na lawa na mata nyanga kama pita turanga ke to ngoli mai nambongi ka singa baka na buku ngani no munibos. Lord, we toil all night till day breaks. And we caught nothing. According to your words, we will cast down the nets. Na bosanga na nikalaw ko ang bulian na bakambauta. Ipriutin itin kabitu. Ni saraw na bakambauta na barong na bosa nikalaw. Faith comes by hearing by the word. Au vuna utakatingo na bosa nikalaw. Na bosa nga nikalaw nga na bulian ng bakambauta. Na bakambauta gori. E na tosoy na pehuli ni bonua. Ndendre kina no mbula. Kalelewa na nakawa na kalo. Kina no mbula. Nikua. Kala na barong timengo ako mata. Salibalu. Imbula vinaka mata. Ndendre tu nando approve ni visa. Ila ko Australia. Romo sula kana visa ni Lubena. Tuno kai sa mata satu kina visa. Ngona loma nimba i rawakina na kakedenga. Ena tauranga. No mo bakambau tanay kape ni singa nay. Sember bantu ni dona ka. E singa ni rawa. E no loma ni bay. Nakalo. Don ngau na dami tigo bali bol sala ko ni dona maram. Tuno ko biyaw tal. Parto na provident fund na ulang bertor tong kesing sila menan nunggu ilap. Kero mani masu. Au vosa ngabuan na vosa baka profita. Lako. Tu na berto na provident fund merto suya na bilaw. Kau sabang mo tu nang kailangan na tu sana warre ko tumay. Merto suya na nilaw. Kau na napunta tu nusar tu nga berto na boso ni provident fund. Tu na mo tal tamada mo tu suya na nung ilaw. Rato nga ngirit siya umay. Tatalo ni batalama ito na maram. Maram daw. Kau na provident fund na singa ni suli sa. Gato na ko ninito ko na may. May suli na ilaw. Kaya ital na eligibility singa ni rauta. Laylay singa ni sel ni lavo. Artong ka tuman na may biyo na bimatang kalilawa. Meron di kaku ni selikin na ni lavo. Awat sarana to mamadalo kay kan goberto. Kento rey na lawa ena singa ni sel. E kento rey na lenga ena sel. Artong man i-release ta kana no ni lavo. Ni provident fund. Sayo ti talaga ni ngau no bosba profit ba ya. Dela kala kala tu no banto na torre na visa. E kinda dala sala ko tumoro to no bisa mikro may bisu. Iyo ena taura na bakambauta me release ta kina na kauko ni kalo. Na daw saraman to ngrepa. Nangaw na tuko na kina na kalo mi Moses nangaw na sa mother kina na watu na bango na kalo mi Moses. Iko mo radio ni sa toka ng dali ni bat. Ngau dusia na batu. O Moses sarani ka turanga. Nakakade bulian na kalo nakamama da dondo na batu. Mengai kana kalau melako mekia na wai. Gai bakambau to Moses. Gai dusia na batu. Gai kadam bote mana wai. Tu na tigo bango na ifola tambu babalang na doni same. He turned the rock into a pool of water. Na batu mamada. Gai bukina na kalau menduan na tombu ni wai. Rangunu kira na milioni. Wada dabora talokon to na udi wai na buno talasinga. Na taur na kau ko ni na bambauta. Merliste que vigo na kauko ni kalo. Na boga ni singa dai.
Nangau na sa mati tu ginola serusa. Ngai bango na tu bosa na ro na vite vino meri marida. Keo ni atiko. Ya sanga ni vimba na ngane kirao. Sa robia ka kamni ro ni vimba mulenga ni sitiko na idengu. Sa tabuka ya sinrawa. Ngai bango ko chisu virao. Ndrau na raida na kau ko ni kalo. Kaya baka on roba kamauta. Ngai kako ya una buni tu da katala ke na buni mbula. Ko sa baka mbauti au ka baka mbula na sanga ni mate. Kaya mate na bulanga. Esa taka botio. Sembula tiko na bunga ipita. Pura udah na kata-kata sanga ni mate kina. Sama tola serusa kadibi ko mai bula. Ke sa mate na bulanga. E na taura na kau-kaua. Ni na mbakambau te me release te kibiko na power e tigo wana kalau. So na numa ni sa sindrau endo na ka. Sama ni baka gigo takasombungan na nambula. Kento sarut kento tangana balengo. Dendeng ngato sa mbula tiko. Senga ni wabialan dia na bi kalele bibinak. Kalele bura di bakal ngat te gigo kina na kalau. Kento kai bitin te sa ala ni kento tongana bi kalalai. Yang tamatang geraba na kalau. Nambagi sao tipit sa bul kalimba na pesende na kaibitin rabu-rabua. Ang bagi ko sa walu sa bul na pesende. Nda tuya ng dala ning garni ko la mbala tanga. Sanga ni kau ko na nonto bakambauta. Taur na kau ko ni bakambauta. Meron no release taka na power ni. It takes faith to release God's power. Ang andreba tiko na buno loboni na bakambauta. Ang andreba tala tiko na buno loboni. Na kau-kau ni kalau. Kalele wena takama na kalau nolentela ni bunongo. Loma ni ruandang bongi ngoka. Ya na bakarai teko kin na kalau loma ni bunongo lomani. Sa sekatan itu na bata taro ya. Mata sa kilana lebu ni uda sa lako tikumai. Kalau sa batara na bongi ni ku amintan tantampe baka bina kasartunga. Menta rongada na bosse ni kalau. Baka tamo saratikumanda. Na nomo bakambauta na kalau. O sanga ni betorong abada na nomulut. Nomu bakambauta na kalau. Irake ver lako duruma na ndrendre kara breakthrough and ay bola tambu. Hiranga na tamata era bakambauta na kalau. Kalili with akaba na kalau. Kina non rambula. Na kena kabi ni singa dinday. Darongada na italo ni marama turun rambalau. Tuko ni bango kan ni otivi rakete bakando ko na buniwai. Otiva kete talanga na bima tangali wai ni mate. Sa fail tau do ko na buniwai ke na wai ni mate. Sangai tuko na ko yau. Me una teranga na tutu ni sulu na Yesu. Au na bola. Sa fail kete bakando na kaya na numatamata. Sangai basi kana bakambauta. Ni ubaka study takatiko na matengo. O terong erun maraman ro tiko ni kuah, tapi kemenro tiko na turun rambalam. Na nomro katingo ne saken sa tiko. Ro la ko mai vechi su ni kuah ro na bambulai. Nambogi tunga ni kuah ro nambula ken. Ni terong na dona bunuai na sabe bakabuna na turun rambalam. Tukuno okwe saken sa nakatuningone. Nadhaba na keni wali mesele na marama ya biuta ni nakatuningone. Baleta ni saken sa nakatuningone sa kada mbotenga menandra na bila langa kete nakatuningone. Senga nito na wani mate mena mbotana rawa na buno kada bote maikina nandra. Yana keni wali nga mesele yo na ngau na talo no takitiki na gono marama tundu na mbalabu. Many physicians. She went to many physicians. Physicians, the doctor, they are the doctor who's specialist in medicine, not in surgery. Erkanan daw nga ni soli way ni mati. Sengan raw ni rabisel. Nangaw na si sengan na biseli. E na iwali nila nga sele buta na katunuani. Ko ako rakakina na buniwai. Kima misa senga ni roata. Sa fail ke na wani mate. Senga wala nga ni fail na wani mate. Sa lala talenga bukan to na katuniyaw, no ilaw. Baleta na lebo ni kaya baka songa. Senga wala nga koya.
Sabo soto kwa lebu na ka me ver na bunuai. Bunuai sulia nil by mouth. Sulia talanga na bunuai. Na be matangali wendi mati dindu na kene boy. Dindu na kene ngunu. Lebu talanga na karaba sulia na bunuai. O ngunu batingo kana be aona ne aua. Maboko tia bonto na kene bunikau. Na marama ngoi posota tawako. Na dama nga na sa rongoda kinoko ni sa fail na bunuai. Ni rongoda kama ni nabokani. Ni na bunuai tamata. Ni tamata etigo na bunuai tadabakin. O eto toka na roboso na bunuai. Era senga ni kelu. Era tamata. Na bunuai tadabakin na tamata. Na itigi buni kelu. Na nga na sa rongoda kina na marama turun rambalabungo sa sendra. Kaya nina biokani, ngoen doon ay tuku mosi. Morongoda may beir na bunuay. Eu sa experience ta ko yo. Sarto kay viaw sa senganing kay rawa, eu sa prala se me adobo na nomati. Senganing bosa rawa. Tau kawa na maramango sa sendra. Sangay waraka na maramango ka, merongoda indon ay tuku. Kaya nina biokang lomoni, Tulibango kananga una sarongoda kinoko na itutuke Jesus. When she heard about Jesus. Erongoda ko na itutuke Jesus. Kuane o bakadala kataka na ruana bongi ni rorongo ni kana kadibageti ko na yadongo. Na ida Jesus. Bola te takos tiko na kalau se ni kalau do vato tobo, se katalang ni kalau do bakadalka. Se ni do na bakadalka do tingo, se katalang ni do na vato tobo. Ningai bula bura sakilati ko na kalau na ruana bongi ko na takana bi balote ko bondi. Sanga ni baleta me rongo ni bunau, maleta iko la ko duruma tiko indonaka. Rona bu vale ro tingo sa boleh sartungan kesir. Tolo na marama sing ni baklu beni. Kalau enan dala na katuningon ni ko. Dona la ko mai vechisu. Kalau na pakamulay kimdo. Rona turanga dingwada. Vinguada sa kukosa nga. Kaya manika na naturubo, ngonelewa, ni tarati ko na drugs, no manimbong ini ko. Kaya siya nga, ay ko nalay batawanan na St. Giles. Bitabi kaya manika naturubo ngonelewa ko, sa tarik kaya maniti ko nangungileta. Sa kanati ko baka binaka na drugs, no mumbula. Na kaloro ni seregi ko na bogan dinay. Lako may bejisu. Awa bunaw ti ko may reyway. Doon nga na buli man na Auckland University. Seregi mo kwa barong bunaw hartong nga na sa nirara. Kati mo doon na darubo buli binaka. Ang dami tunggo ero manirara. Iko ang dukan na drugs. Lako may bejisu. Sing niyo lako may bejisu ni ko. Iko na the St. Giles. Sini kala ko mana turungo balatani kala ko ni buliti ko na university mai New Zealand. O tinga ro na mada or tonga kurumbu no mata wali sa por la kamena. Ya itu na lo mani bala na lelo. Ya dobongo se tinga na St. Giles. Sa rosa ngabulu bata tanambaki. Balata na kalau ya takos tiko di kuah. Balata na kaula ko turuma tiko. Kemani na turuma ngone lewa. Kemani na isusumi. Ni bono baturangan ko na singa ni mataka. Sira ni didi baka endo na bono endo elang katuno nang kabobok. Na drugs o ko e baka waidalatak na covering ni numumona. Na kay kabataka tiko na numumona. Ko e baka waidalatak. Nang ano sabo ko waidalkin na sa tiki mo tombale baka Vitalia. Doon nga ni bibili may bunolibu. Kaya buli may RKS. O tiya sanggay buli Chapani. Punang gali taramay kina na drugs. Gaya lang may asa lili tumay. Awa bukit nga ko kay sabsab.
nala ko may nararanu ko may sabu-sabu mo la ko sabu-sabu taon ona tambe ton taman dala na tamer don ngono sampai ditombal itu mena teruya akan maruan atau mbale tu mai kele mo tevina na motoka vivili na tevingo na viko na bondo foto kele na motoka o tevina tu viko foto tu no ka vina o botolci o na totolo na motoka ko kay vina ko botolci ko mbale tombal tu yang ngona na drugs ko tarati ko na drugs ya na buno ya na vikin na totolo vi ko na tombal lember vi ko na bondo na motoka au talo no takati ko ya mo la ko tan me ki ador bongo ne leo la kani na marama turun rambalabu ko na binding na reva na ivola tambu yokani e rau lawa na turun rambalabu ke na buka rongo rau mate tau sabsaba e tiko talanga na lao makakundo vola kata kento na marama turun rambalabu ndambe tiko to ndambe o tu de ko la ko ndambe ni kelko pakai vola tambu iko talanga sa tau sabsaba tini karwana mbaki na lako nindra sambong malumu sarangan na maramango ngai lebu na tamaterevia yado vechisu ngai sekarang ni kaila bako koya me bukei me bakataka na kaila na ipati meo kaila baka kaila ngaya ni tun ramalabu ndoni lala ati sepel rotuna torkoya me rotuna pitu koya toto me kakuni muri batekir samani durmali wangano koya na pe indring ni tamata tuni bango na ngau na ngarongoza kina na itu tanga Yesu sa kaya lomana ni una teranga na tuturu sulu na Yesu au nambola na tutu ni sulu bola itu na bola tamu sangani donga na tutu ni sulu na ngau na sa tukuna kina na kalau be mosese na bosni kalau na vuna utiningo mendo bola ya na durno ni songo mata ni nomo ni vale malio ni mata ni lingamo ni matau ngai tuna koya na bola tamba kamiti ningai dula indo na sulu pelu ena tutu ni nomo ni sulu ni raida na sulu pelu go ni no nomo na bosni kalau na kana babalang you shall sew a blue thread na pelu ya na blue mata na babante nga ngau nea me rongo bata tonga blue pelu you shall sew a blue thread at the corner of your tassel. Once you see that blue thread you shall remember the commandments of the Lord. O kasi interana tutuni sulu. E lako na bosni kalau ko ngai bulia na nona bakamota. Na ngau na ngai terakina. Sa mundu bakasuri ni tapi dindra. Rongoda radio mai baru tiko nei punongo. Sanga walangan ni mundu ni tapi dindra. Sa bakila telangai yang ngona ya lona o chisu dona pau sa release mai wa. Na bongen dindai nandendre ke vikan na tiko laboni kemani na baronga tiko mai balangi vesai viti vesai burubura dona power sa takos tiko na bongen dindai mer lista ka viko na klo and a taro it takes faith to release that power torno ba mota gai bakela yang ono tisu gai bango tisu and dua satarayao somebody touch me gai to kanti se pelo pita turanga tamata ke de un dolu tu guaran rigiti ke muni tarike muni gai kai ni tu tarike muni tu na ko bakela ni dona ira ke de nan rigiti ko tu ya sakani dona ba kambau tela ko mata ye na maramang goka e tarai ko ya e na ba kambau ta ko ya ba kambau na kalo na bonga dai ko ya na release ta kabi ko na pau e takos ta katiku mende ko e ba kalo ngatai kina nombola kalo na sotawi ko ena bonga ni singa nai vakila o tisu angai lakane na maramang goka le thuba ya bai tisu ka o atarana tutu no manisu nai talno na leso na wiliga ni kuwa ngai vango tisu vi kwaya kena mavala ngo sotu no mandangani dota sabisa usaranga me sa lubeni kalo kwa lubeni kalo kana malambala sangwalanga ni ono sotabike na mbula tangu tutalanga satantola tubiko dota your faith has made you well. Sapaka bulaiko lubengu
na nomu vakambauta. Kena bongin tindai. Taurangan na vakambauta. Me release takaviko. Na paone kalau. Orang dini may vale ko cancer. Na barong timengo orang dini, belum na orang dini. Cancer ni sudu stage 4. Tuko na bunuai kiam balabu na nambula ruan na malaw. Sa rumah kada bakan tuan na ngona na cancer. Oleh terungi bunuai. Tuno bunuai. Do mamarote ko ang sana sing kay balabu na bula. Sing do tal karni dak bingkara bunuai na besele sa daw sa sing. Sa rumah kada na cancer na ngona. Sa tigo me sangai ula walu tiko na ni rong ulu matua. Leo na kasaba madala taka mo rantini. Yo tor talento nangon leo man rubio tini. E manangai lomani tevita. Au kavi kwa. Santa lindo na mai susungi tevita iko nga. Kirong kai masu lolo wana kalau kona rona madau kai bunuai. Ngai kota tani bondo kona cancer. Satolu sanga bulu bata tatal nembak enam bulan ni rentini. Sembulan-bulan pinakatinga me adhabu ni kuwa. Sama tatalo bunuai ko kain na mate rentini. It takes faith to release God's power. Iko lakot tiko maniko sen balatan yo pia merongoda na ibunau. Sen balatan yo via tiko na bivalutak. Dona kai ko lakot rumah tiko. You're going through battles, trials. Kana bongi sarangani kuwa. Come with the spirit of expectation and the spirit of faith. Lako may buwana kalo. Kaya na sutabi ko ng bongi dainday. Senga ni doon na mati na senga ni bula ng bongi dainday. Senga talangan ni doon na lenga na senga ni walirawa. And ng bongi ni senga ni kuwa. Kalo na sutabi ko ng bongi dainday. Au gay tobole me urida na kaya ka na bunuay. Sele biutan na katuningone otia mengai bula na maramaya. Ana bingara meda kabir na tur na balabu. Yana singa ya e senga ni doana visele na katuningone batanga ko sa kadambote tu maikina nrana na bilalanga kada ni katuningone ya na panga ni vakambauta. Ngai yali kina mga doon na katuningone makawaya. Doon na katuningone mo. Kaya mabalang ito nibango. The flow of her blood was dried up. And mata nga mo suri. Na intabin-tabin nindra. It takes faith to release God's power. Ngone budi. Wano da bobea dawa. Kito senta ula ko tiko ni biwalo taksi. Kito tiko na matibalo. Do biwalo tiko wabo. Kichiko rono ngone. Ndo kalas tolu. Ndo kalas iba. Rodo rubo. Rodo ba muri kito. Matakaleleng arusan to sil non robale rongai ndro ya meruli wara kana bono kitun to lisote kena do la gotina ruan na matakalilai a kitun to ke dola tiroten non robale na tinan rau na kata-kata na sama mantan to bakot tiroti ke nongon ngo abango birau na tarongori sigira liso miraongo enang kai liso milio rondongan ngorong kali turani balu rorua do birao ngale kanala na mate balu ni punua ote do birao na mada o tolu saranga sauti sa komanda kini ni mate balu wai o chip na ngau nga zomba kini na komanda mata ini kai giri tamo kwa mata ini giri mabiao ni sa zomba na komanda o sangka tu na birao na tinan rao sangka isomi no mrotaro Rusatang itu nomor ramai. Melatan lama nimba ini vakambauta. Ena lain basi kengaki na buah binak. Kaya menilai tumbutum. Ni binak kata merta matea dona lebih meni. Laku na nomu vakambauta na kalau. Kaya menilai turangan na merama. Binak kata merta dola na katung. Bani bisnis na bekawi binaka. Vakambauta na kalau. Tuku na vango ko tisu. Lupengu. Sa vakamulai ko na nomu vakambauta. Sangani kau tisu. Lupengu. Au sa vakamulai ko. Your faith has made you well. E taura na kau ni vakambauta. Me release taka. Na kau ni kalau. Kau ni kalau seberbonto di besau. E tawasikina na wasina mundamu. E lakombakina na wai na loma ni batu. Kami da na wai nganga. Tawasikina na choretani.
Purme mena bai kai cirko, tu wanto kena na mateni singa, kau sember wanto di bisau. Na sanga ngane na bisau. Ko vina kata mabakela na koko ea. Baka boto na kalo. Na kawi ni singa nindai. Ve kawi vinaka. Na kawa na kalo nombola. Au sa ndo talo no taka baka wasuma. Ni sember ni ubanga motoka. Eu mai songa tanto na bibalota ki lebuka. Umengo ia mai na wawi no sori. Sali manakalo kasabu ko mai kena wanga buka mela ko mai bureta. O sa tabu tunga chisu, betul kon teksi tu mai. Atau mana por tu terngyo na tak na por ni ngolibi o lagot ki lebuka. Ngolei sunga tanto na bibalu taki. Isa ni samber. Sabu ko tena wanga buka lebuka na lima nakalo. Au ka virtu na le sunga tanto na bibalu taki lebuka na bongeni ko. Ke mani na wanga buka lebuka induanga sabu ka oti. Oni samber, au ka virtu ona le songa te tikon tona bibalo te kelebu kana mbogini ko. Bakar tona no mani ubara si ubakali le roto. Tungar tuna roto. Lamai, ke tonga idur na bunan tong bikin na kato. Tau dure ni ke tuno, roto tu sibio. Raida, sa tali tona wanga buka tunga sala ko tona wanga buka yo balau. Ro basar tunga sa buka le stal tikan na wanga buka yo balau. Ro, au sin kile pailati. Santu se no pailati mi uponto mai. Arto via kau tena kamu mulai kamu tak kena orang buka wah musuh merau mendengar tikit. So mana tikit sangkai buka. Sama ikan lembur atau sangkai reta ni sakur tu pelati. Pada pelati. Aku sini kira nada buka lesu ni kina. Aku kata pelati kau sini no buka lesu ni. Untuk saya buka tiku nganggo. Tahu rena pakam bauta. Mereka serava na kau ni kalau. Orang ni talno takabi ko na milion ni talnoa. Ya sa tauranga. Na pakam bauta. Kero ndini mulai dola bana dona palini lo tuma Iraq. Kero buka bang Australia, kero kali buka bang Singapore, sangkali buka Dubai, kali buka saran Pabloni. Kero ya Australia, mesa tu sar tu ngana matan na immigration. O sangkali reda nunggu paspor ni singin itu gitu na bisa. Redini singin itu gitu na bisa. Sana, sandor lama. Langan di bangko sapa bambula mai kona immigration officer. Okay, good morning, sir. How are you? I'm good. Lagu tu kau mana smile, tu kau kau nak nunggu paspor sekarang dah rusar itu. Saya ngana visa, orang ngana duru, tahu ngana kau ni kalau, merlista kina, tahu ngana bakam bauta merlista kina nak kau ni kalau. Entuan di naka, bakat terakin nak kalau mereka kena bibalot tak yang go. Dua naka ikut lagu tu, tiga mai vale. Sio tiko mbeka mai na buoliku, se manesa bara, sio tiko mai Amerika, New Zealand, Australia, Europe, se England. E baka taraki na nakalo na bogini ko, mereka kana bibalo takingo. Donaka au vakila yelongo. Ni saredi sartunga nakalo mai lomalangi. Mena sarabi na lo mani rarango. Donaka na nakaba nakalo gina no mbola na bogini ko. Nangau no buna utikina goka. Na lombu sa palutiko. Sa vakayo molako mai. No mo bakasa satu na wawa. Dotale na ngauna. Kana taronga na kalau na ngauna daba. Mana sarabikina na kau ni kalau nungumula na no sauti. Mataka sebermai. Kana kalau indai ngana singa nembula. Indai na singa nebibi na kati. Taura na bakambauta. Merlistaka na kau ni kalau. Sembarang tu ni besau na kau ni kalau. Dua na lokan ni matai pati mio, vivi na loki mai langi na loki mai pedi saita. Tu na bango koci suwa na loki mai pedi saita. Hobembula, sesengai. Do you wish to get well? Tu na kasesakan itu ketua ni sisil ni segala tingakin. Ndo talsa liubiao. Kau cisu tu dah ketar nama kalako. Kena baba langi go arise, take up your pallet and walk. The word arise. To change your thought pattern. Change your emotion, attitude. Visautaka na nomu mula ngoreno saraba na pawa ni kalau. Arise, take up your pallet and walk. Gara kuramui ni thorbo tolsa bul kawal nambag ngono nandapo. Sa tolono ni mode. Kalau sengen indre buambe bolutan no mi bal. Seketal kan indre bua me dola tanomi dola sengen indre bua me sarabio ko ekina no mumbula kana kalo be wana maramongo
lupengu. Sapa kumulay ko na nobamot. It takes faith to release God's power. Simbero banto ni besau na kau ni kalau. Ana sarabi na loma ni buno loboni. Ana sarabi na buno bikamu ni barro tiko mai. Lagu mai nantele no bambota na kalau dulu tak mai na usipti. Baru langan to na serre. Kuno bakal kata kana boga ni singa nai. Nangau na satu kuna kena na marama ni tsunami be laitia. Sanduanga na lugu falawa. Bakal ilai na waiwai. Au sama idaba tingango kay runa buka 2 sticks. Mulai wasanggar na buani falaongo. Kira ukana kina lubengu. Kira na singin bula kina. Kira na mati. Tunga na bango ilaitia. Takaba mandai lubiao. Ni saboso tibiao na kalau. Ni na singa ni noti na falawa kena waiwai. Kila na koro sarifadi, ya na koro na Jezebeli. Na Jezebel spirit, na bunua ya na kena headquarter. Na bunua saranga tukina na Jezebel spirit, ngalai control taka na lugu falao ya na kelu. Na lugu falao lai ya, ngai tolu namba kina no to mbula tukina. Ya na tauranga na bakambauta. Senga ni bango na marama ya beleitia. Sa, mo kanyo iko na kakana mikrongge mati? Senga. Senga na nona bakambauta. Ngai taka kino koe. Senga ngai ndo na mati na loma ni matubale. Mbulo koe kilubena ngai nona matubale. Tolu nambaki. Na kau ni bakambauta. Mbulo kina na marama tu na marama ni sarifadhi ngoka. Kabakalunga tagi nona matubale. E taura na bakambauta. It takes faith to release God's power. Muntu ni indabi nindra. Tuta kena ngone leo yang bagi tina kerua tali the kumi. Eta orang ana bakambauta. Kena kabisar nganda indai. Lako mai buana kelo ena elo ena namaki. Kelo ena sotawi ko ena boga ni singa ni kwa. Ena ruang ana miniti na nunggu besureti. Au singa ni tombalabu na nunggu besureti. Leka. Au kila ni usabu na utaka baka benaka. Na bosa ni kelo na boga ni indai. Kamu ni na turangan ni benua. Turangan ni matanggali. Dan kasaya de tigo ibiti ni kuwa. Nano na sasenga ni barong na lini benua. Kibeir na beli utaki. De saya de tigo luboni. Nila komai. Tuko na tigo bango ka. Solomon ni na tamata buku ndondo na burura. Ndondo na membole takano na buku na beli utaki. Ndondo na membole takano na buti ni onge tuna kwaya. Ni beli utaki ngana yalo ndondo. Enambula na benua. The righteous exalt the nations. Ni ubinaka tamanto nanto ni bili utaki binaka. Ay kumalako man alaman ni bayin no bakambauta na kalau. Kalau na bakalo ngatatak no mbola. O sa kadibo titiko ero na marama tur na malabu. O na tingoda. Mate ni suka. Mate ni bata. Ini tiko na alaman ni korongo. So bikamu ni nida kang bisinisi. Lako kami nakasartunga. Yali bakasuri. So ni kau turanga, kau linga kau nanggele. Sinto na kaya bakabotukan na rawa. Gore na kes. Iko mo nalako may bechisu. Anong bogin na hinday. Doon na kao na singa niyo na sarabakin na kau ni kalau. Au sa bakamauta na matambok na ray ni kuwa. Logi-logi na didi bara na rongo. Indo na kao na singa niyo na sarabakin na kau ni kalau. Kaya mandua. Tuno paula. Ni usa sanga ni mandua takana tukutuke chisu. Ni say kwengo na kau ni kalau. Bapa kumbuleke na rasaba kabauta. Kuno mandua. Ko itu ya samungori. Ena singa ni sotapa no mlenga. Ni salanga ngana serengoka. Lako may na roma ni rarango. Kakuno mandua. Turanga ke mami baka pinibinaka. Yun ni sabo sa rawe ki mami. Kilani yun ni kawa hindi na ginaloma ni bunuo loboni. Ni baka tarakin na tubo-tubongo. Medaka na bibaka lotutaki. Meron ramay sarabi ke manikina. Weir kada sarna kalo may bike mo ni non rabang bauta. Ni sotawa na non rangangandre. Meron ratukun di alotaka. Ni sember ni besaw. No mani kau na kalau kibay maso na baka binibinaka. Na damo ni Jesu Kristo na ibang bulantina. Daw loloma duondonga. Amen.
Langang na serengoka. Lakatang may. Kunamantua. Kanta-kanta na tama-tama lumalung. At tamatay bala-bala dataw doko. Yan ang taro na namo bakang bauta. May lista kami ko na kaukawan ni Kalo. Lakamay, darubang mo na leo, lakamay. Pinakabakalebo Jisu. Sengan yun na lang lalo na mo kitay. Lakat Jisu. Kaya di ko may balik. O nang tengo ba? Turun ng balabo. Matyanin batang-bata. Legan itu. Mosiniuru. Mila-mila. Lakaromay. Kalau sa tako sa tigo ni kuwa. Kadibit ko ni Dengo ata. O sana tu na Robbie ko na nabuno na lay matikin. O igo na lako iway. Kasi nga niyo lako inuno. Siya lako isisili. Nabuno ya sana kadibikin na nombola. Ni sarong ata kaditi ko loboni. Ningay reden dua. Ningay lay kome na ngona iway. Ako kadibit ko na buhay ni ko. Ikaw binakata mo talata ya. Lako may bechisu ya na buhay nila. Kaya o kaya ni ulasu, kundi lang may. O sabihin mo ito niyo bakal lasu ya. Nandong mo ni kalawin na kumbula. Lako romay bechisu. Yan ang bongin isingan na inday. Rura na biyotini. Saya babalatungan na nung rumbula. O biya kadiba talaga ibita ni barong at tingumay na besay biti. Besay urura. Yan ang bongin iko. So, bigyan mo ni na barong at tingumay. Asya nga ito natakadaka. Kalau nanti lah pada katung pani tak-tak. Ni tiko na bonua embula tiki na nambula pakilaw. Ya sangat tiko na tak-tak. Kalau nanti lah pada katung pani tak-tak. Kaya mani na bangka rapepa ni lini bonua ni Australia, Australia, England, Amerika. Kaya nambong ente indai turungan nung pakambauta. Merlista kana kauko ni kalau. Lang mai dona marama kaya sa ni sudu. Igo sa wuni takatiko. Sa kanyo bela ko ibalin bulan dengan klinik kansa. Ya sabu diti ko na sudu mo. Lako may bechisu na bonga tinday. Sakani na mate ka daw kadibongo sana sinraw walimbula. Ngonga na walimbula le buntundua. Ko tigo na bonga tinday o chisu. Lako ngamay yan ang dali ng buwan bauta. Kaya mo nina turubongo nila untuk kana drugs. Ilako totolo may bechisu. Na kaya baka sangay ka mo niti ka na natebo rombate so na kabibina kaya na ba nga teki manikin na naklo kana ba kalong teki manikin. Sabi na kato ko may alana no menimbula. Yan na drugs. Nila may bechisu. Yan ang bongin na ni bosota na sanduri raw tiko. Vida o kadibo tiko ng bongin ko sa ayabala tiko nelo mo na buno tiko may kina. Sala tiko tinga na yada ni loto lewena kena tutu baka loto tiko kina. Sianga nakanti nango. Oy ko lako duruman din tiko nan renre. Ni nalanga talanga na serengo ka. Au sa sureti ko lako mai bechisu. Ko na bang mulai ko. Ko tatano ko nan renre nimbula ni mata bubale. Ko talanga na wali na lenga ni rabun robua. Sasang bisinisi davo koso. At yabo ro ko singin buta ko wala nga buta ko rabu rabu arusa.
Lakatal nga na share worship team. Lakamay na wakangko, lakamay. Sa na may suret yan ang bongeng tainday. Pinakabalibo na nomo ni baka iyo. Nisa kanila ko may biyaw, nila ko may buwan na kalaw. Namatalutuan nila yan ang gora na isugusuguluto binaka. Kapag hindi kaya nila sugusuguluto daw lewen na, kasi nga nikilano na ibola tamo. Na sinraw ninda na luto batakevi. Kanang duin-duin nga na bitikin niya ang Kristo. Suara ni hudu, suara ni mata, suara ni talinga, suara ni apa, nanti indui. Nandang kay laka-laka metoso, mati ni tuna kalo. Na mata lo tunga o lewena, bakan ratang aikia, nanomo bakang bauta. Ona rida kina na kalili wana dakawa na kalo. Nimber ni ubi masulaki. Anta na baka tutus sambala tanita tamatay bala-bala. O iko batike au indaru tamatay bala-bala. Roma, tolu, rosa wulu ka tolu, isai bala-bala dana tamata kedenga. Senda da brau na kai roko bikina na kalo. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Ni tigo na bala-bala da. Sanga ni release Romai na kai baletiko e tigo na na iserra na kalo. The glory of God. Yani tigo na bala-bala da. Na bala-bala da tolo na kai da kawa. Baka dabuka takanung bioka ni batikin na kalo. Ay selim sa kabuluka diwan dua rua. Sengan leka-leka na lingan ni kalo mento inabi bambalay. Sembim binantalingan na meron kong tamas. Mamto ibala-bala da nga itaw sikim to may bio. Kaya ni karua na ibala-bala da o iali sarangaki naman na mati ni kalo. Apo ko kinduatin ka tolo. Sama-sama na mati ni kalo. Sengan ni rayda raw na ibala-bala da. Kaya pakanto mambulan na Roma o na Rosa kabuluka tolo. So ni ibala-bala da na mati. Ya sa suri-suluan nga na kalo na bulata mundo. Ano po Kristo Chisu na natuturang. Ni tigo ni bala-bala da ng bisnis yan na mati. Non rabuli ng ngone na mati. Na bisa sanga kede na mati. Anak kantan daw suriti kina. Menta may baka tusana non ti bala-bala da wana kalo. Warong menta rupa tutus. Kaya ni tal-tal. O batutusan na besi kasi nga nito na bisaw. Malati ko batutus to nga manate benang sumo. Roma tini tikine dio kena tini. Na sa baka tusama ng sumo. Baka dinatang man na bunyalo. Banya tuta katala man na mati chisu. Ano baka mulai. Na batutusa ni ko ame kamay na bunyalong. Pag murmureo nang ganggan ni masu laka-laka ni batutusa. Daru na baka tutusa batakin na wana kalo. Pag murmureo nang ganggan ni masu go turanga chisu. Au bakan dinan-dinan takan ito matay bala-bala ta. Au rongotan na nomo ni bosa turanga. Au sangan repan dinan ng bula. Au sangan repan na binaka. Au sala ko may kinabiki mani. Ni bosa ta keda nung malu-malu turanga. Ni bokota na nung bala-bala ta. E nang bongin ni kuwa. Au sambiu tendo na bakatulawa. Me usana torke mani chisu. Muni sana nung turanga. Ni liu turanga au sana murian na mawi ni apa muni. Ke dua na lawa me ato kina nung kumbula no muni lawa ngachisu. Pinaka bakale usar turanga au samarau ni sambo kodi kede nung dala. Sabolena dangu na ibola ni mbula. Au sarani kadi apa tamangu. Sanong nung bula tau mundo. Sa bakale utaki nung bakambauta. Ena buku Yesus Kristo. Nunggu turanga, nunggu bakang bulan dina, daulolo mantuan tuanga. Amen. Turanga resengan ni lako may biyaw, lako may bike muni. Niya kay rekeder lako may biyaw. O na sakatali ni gay laibira merlaw tu balu biniali. Ni valuta na non rey valu, mesa non rano muni nganga. Dolata non rey dola. Non rano muni bating. Muni rokobi na kalo, kina non rambula. Nunisan dola pa na bikatumba. Sindo na tamata na sungot. Irna barong mana besay witi. Besay bura-bura. Sa masu na masu ni baka tutusa ya. Turang kemo ni na kalau ni biasa na kena nga. O ni na sotavi rabaka indina. Meron na tukun ni alataka. Ni sa berbakan to ni besaw. Na nomo ni kau na kalau. May masu na baka binibinaka. Na damo ni Yesus Kristo na baka bulan dinan dololoma. Doon nga. Amen. Labat na nga mga mate. Kun man doha.
naka. Doang ay. Okay. Doon ital-tala kami anika. Biko ala bilinga tiko. Namay ko taruin ko na mate tabi po ko tiko. Namasu. Au kila nile una tobi mate. Veng hoda mila mate ni suka turun rambalabu mate ni batambata lenga ninturu mosi nindaku ana tobi mate tudoka bombo na matamu turanga usa tangutuba na yalo ni mate kevenga spirit of sickness beauty ra na kau ne dai chisu itarana ulundra ke namboto ne vanra babinata na mona na sui na lewe na nrana nave na ua ivi na uto na yate na tapu imbudo yate buso na vindro reke ni nrana baby diko iso na isema ni sui na duru turanga na sui tu ni na kuli turanga ni pagarusa na mate kedenga na kau ne dai chisu kemo ni na klo na tau ni bibambulai na damoni o chobrafa na waini mate ni bi matangali mate kedenga ke sona kas muriru tu mau tang tuba daga ni mutu yalo ni viva ka tobi matetaki beautira na kau ne dai chisu turanga kemo ni na klo ndo viva ka mulai ni amuntu ka ninta benta beninra na leso ni kime ronga ni kuwa ni na muntu ka levi ke na mate baudira ni asolento na loka ni mate bau be patimio ni na slevi rendo na bulobo au vakela turanga ni sataraira na linga mani mana sa lako tani ke na mate ena kau ne dai chisu sa sereka na bula mani bula binaka bulam balabu bulam bula binaka ena kau ne dai chisu ke mai maso na baka binaka ne da mani chisu Kristo ne baka bulan dina ndau loloma dundonga amen la betaka na linga matau betaka linga matau na sana ni kalo na labi ni linga runa ken balambal surrender bukan kalo vingo mananganga receive victory tabuta wana kalo itolo na kame da kababiko nimberni dava na bulo Aprili. Tabuta. Tu na chisu be patemeo tu kuna mai na dava me da kababiko. Da saya da mai na mate chisu ni da sawa tu soti. Tu kuna sarwana da bo binakat. Na kalo ene sotabiko nimberni dava na bulo Aprili. Turanga binaka bale bunon roba kambauta. Era la komai kina be kemuni. Era sa tabuta sona ka era sengi roata. Io ni roata na kalo. Sen roata na buniwai me munduka na inta binta beninra ioni roata na kalau sing ni roata na buniwai me sule na loko ni mata bobi patimio ioni roata na kalau sing ni roata na buniwai me kauta mai na wai na loma ni vatu ioni roata na kalau kakedo ni roata na kau ya me murira me roata na kairangan reva ni ber ni tava na bulo Aprili tangu tu bekada na kas murira tu mai dolo na katung ba sing dona tamata na songota tukuna ki alon ni oni sta tamana re salu be muni oni sa non kalo re sa no muni tamata oni non re vakatao re sa sipin no muni lo mani bai au sarre da no muni serra no bogen dai serra oni bonua ni no muni be sotavi naturang wa kalunga tatakira me rendion ni viva kalunga taki masena da muni Yesu Kristo ne bagambulan tinan dololoma dodonga amen ratingo re nanto ni bingarabi kasabola yo tina da mnombongi rani bola itar ni kwa bola mai kena na kake do bina kata mata na tigin di bebo gor na lai masula ke da nambongi ndai mata lo tu da bolevena ke na mata lo tu kito levena non dei tavi menta bibu ke ni dola tana non di dola na ka o bina kata buana kelo kito rani tu sama kan kani masu marani rawati na kau ngandreva sotala na kau ngai bakata tarokina ratu na tingo na tala merto na bakasal teki manikina ni radio mai sa baru da na lotu vanga na kamo da kabo ne salis goba matai wili ka bakale no mi bolata ngoento na mate taka sa tarati ko na mate lotu ke da Kristo na lailai ni wili bolata na buru-buru ko sire de malumu ta no mi tutu bolotu sa na balabu ni no lotu sa mate lotu da bolevena tu no tsoni ongonga na ko kondora ni rawai buru-buru kina. This is the victory that you can overcome the world. It is of faith. You know, faith comes by hearing by the word. No willi volatambu. E baka levu taki no baka bauta. Willi volatambu sarwa levu. Kene garua masu ba levu. Ni levu no masu na rere setan. Ngotala nga ndo na kasale nga tiko na bi matalo tu ba Kristo na laila ni masu. Tuna chisu mai ke semani masu me ka kunu mundu
kakun rawi kim dona ber. Bisa tan tir voltam ba. Mundu na mas san rawi kuna ber. Kena katolu ni radio mai kun takaba talen dona kada. Nakalu sambo kota na nomi balo balda. Sana tega busar kani ko misanan tolong-tolong na kalau na katumba. Kako na aiser musabul ka dion do rua. Sing lakan nalingang kum doni bi bomblai se bimbin talingang kum meron non domas. Nom do ibal balda ngai tau sikim do mai bial. Ko ani sambo kodi ni ko nomi balo balda. Maro sarno da sabsaba. Kuna takaba talen dona kada. Kene kaba lako sarai lutu. Kun tam lutu. Lako be fada ke katolika, lako be tal ke Wesley, so AG, so Anglican, so Baptist. Lako numi tal so numi bato tukuna au sabi sau me upaka yang atake na loma ni lutu. Na kalau ni siran di bakalu ngata taka na tempat lindan tambi lutu, kona bakalu ngata na taka. Lain girlali, lu ni matsere, sok ni marama turanga yudu se mata bitokani. Bako ngaiku ena lutu. Na kalau na bakalu ngata na umbula. Do talebika na sere na bongen dai. Ni bara udaba tiko na nonda lutu. Ni mataka na taka tiko na lutu mai obolau. Rato na kay kada baka tikong biya ka na italtala. Kami ni mataka, kaya nasinga tamu. Ako nataka bulit, ikaw nasinga tamu. Nasinga baruay. Mataka, leso ni binakasara. Ako nataurati ko, kaya nasinga ni mataka. Tu na tiko Solomon, ito na itukutuku. Kaya senga na ibaka bubuli, kaya na rusa na tamata. Kaya na daw senga ni buli, mantabuli na bosa ni kalo. Dana rusa. Kau bangata kan tona singa ni mataka malokan ni kina lai buli na tona kay kada bakati ni taltala na taka buli tigo ni mataka tana singa tamu dona sere bombo na matamu wana mata wana klo sure tigo na taltalang kasa na Central Eastern Division mai tine tigo be kanta na lot no tigo sana kay bola yan na tamu ni na beti ni baba bakalo mate ke ni na klo na pagden. leso ng ganga, kimamisa leso ng numuni kaukawa, kimamisa leso ng bula, kimamisa leso ng sereki, kimamisa leso turanga ni sa andota ni talamano ni sa kauti kimamikina, yo ni sa vela beti na kalau kina ni mamimbula andua. Binawalebu turanga na numuni vosa. Binawalebu na numuni bepande tai tau dawa loi kimami. Me kimamimbula na mbula ni pambauti kemuni. Binawalebu sara turanga ni sanga talindona tala na kuna na malmulumu se kuna tala tobi mati. Kimamisa sarabi kemuni. Ni kwa sakune kemuni sakune na mbula. Binawalebu sara turanga na numuni zaka zaka yalo. Binawalebu na linga muni ndaulo loma. Isira matigo mai turanga na loma ni bunova turanga ngo. Sayado tigo na mbula, sayado na ganga. Sayado turanga na numuni padego na kabili siga ni kwa. Binawalebu sara turanga na numuni posa. Binawalebu na numuni bitalebetiko.
Nano pale muna nomuni kawai tiko na lomani bonua baka turangan ko. Ni takoso tiko na kabini kuwa. Ni tarama na ndami ndami ni wai melo malangi turanga. Merandra baka ranga lebe muni turanga. Ena kabini sigani kuwa. Mera tuda ke kabula na bula ni baka mbauti kemuni. Yado na kanga tiko na lomani bonua baka turanga na kabini sigani kuwa. Mina pale muna ndindi ni bonua ndindi wale maikina turanga. Ni na sobra ka tiko na nomuni biba kalunga taki. Baka kalunga taki na koro baka turanga ngwa kabini kuwa. Era sani ndolaba bole songolotu. Era ndolaba tiko be kemunin. Na prokara mongo turang me kalibagi tiko na tukutuko ngo. Mera lesna yalo be kemunin na kabini sigani ndai. Na ba lewo na turang na nomini tomate na turang ni bilu taki na banu na baka no turang ngo. Na ba lewo turang ni na kai bakalo ngo takati na mbula. Turang ni abuso na turang ni matangali. Na ba lewo na turang ni toka bi banu tawdo turang. Era ndui tumai kina turang. Era baka yalo kati ko turang. Yoni sabi bakalo ngo takati tiko na kalo. Nana bula nana kawa nana mata mubale merna kude kalunga tane kabili sigani kuwa na bale na mata songo lotu ba Kristo era tigo na lama ni bono ba turanga ngo ni na kai pa kalunga tanga tigo na bula pa le butana report bir tala merna ba pa buli ver tau da sara bilutaki merra kina ni sarabi kina na rarama kina dina ni nomni bosa ni mami kalu mina bale buturanga seni kima mitu ba suka miseni kima mi ba suka ta le turanga kima mina dhingomi kemuni, kima mina tauri kemuni baka matua, kima mina lako bata kei kemuni, kima mina sani lebi kemuni baka rarawa, ni kima mina sakune ndona ndina ndona rarama, ene kami mina ni sigani ndai. Mina wale mina nomuni tamate baka ndia takatiyo na lamamuni ene kami ni sigani kuwa. Nika iba lebu takatiyo na ilumu na kaukawa, na ibotu na nganga aturanga, merao ni yado tiyo na lamamuni ene besa ibiti besa burumura, kena baka tutagi tiyo na nomuni zadaka, ni kena bali sin na yalo be kemuni. Mina wale mina tombula na praise and worship team. Na wale mna wasi na ngo lebuka turanga oni na kai pakalunga ta polau turanga oni na kai pakalunga ta takatio na bula ando turanga baka ro tagindo kai ka bossa bina ka tagina damni tu tale tu na lomani rona sigani kuwa ela tosa daga tinga na kauni na sarabikina tosa daga tinga na nomunis daga mana ni mami kalau me langi tinga kina damni bina ba lebu turanga nomunis saba tundelinga na masongo bina ba lebu na lomani ni tiko mali wai kimami maso na baka bina ka segana tale samnyo chisu ni mami turanga kay bakambula dodonga. Amen and amen and amen. Waktu mau tunggu mendang abona kalau ini kabini kuah. Lulu sarabi kau itu tulah itu beres samu buat lihat tulis lepa. Baru mena kadi bak tali tiga sona program mena kabini singa dendai senakala satu mena katiko. Na italai ena kabini bina ni singa ni kuah. Wak kalau ngat tai kena turanga. Sabnakani sabagai zortinga bikin tanah bolai na tikin dua kunila ko dalata bite ke di lomaya na ka ke de nganreba sa rongo tiku bikin tanah bosni kelu rumah tabiokani na ka bende ndai bidanga ni tuku na nganreba mau kadiba karawa mataka ke otiko bola kayani itauni na tini na kaloko na matakali lai me azabanan dua na singalebu na baga zortiko sakka di baka tiko na turangan ng kasilibu na zaka politiko ko na taratiko ko na lesoni na singa ni mataka tini kinandua town hall kemuni na tiko yani siyong bimbi na matakalilay mongolay taoni wasiani dayade yani kinabakalibu kuni dalata nangaunin ni na nabita lebi na kalu yana ambong hindi dahi tiko ni may bureta si nabuloa si biro sara si na Barabiani loboni wai se puno bangali gali bakambau se tikino lebuka ta sote kediani bandua na town hall tini na kaloko na matakalilay merda banandua na singalebu teke butiko kinan programo kuni dalata kalau na bita lebikina bikenda tawi somatua puni bisabu loboni mbongoni kuwa na bibagalo tutaki na ruan mbongingo ni kwa sao tikina sang ni kena bale me sana oti tiko na kena rongote na bosu ni klo rongoda teke buti ko na moniti wawa ni bonu kona balenga wawa ni bonu ni sakila kede tiko na balea teke buti ko na singa moniti na zaga tali tiko kina indona lesoni tarai tiko tali tiko na indona lesoni ya kabini kuwa sa rongoda tiko na kena tumberi tiko na bambauta kwe release ta kamena kalo na nona kaukawa Paula tukuno koberto may Roma tin kabitu rauna bambauta na baka rongo sarabaka lebu kina bosu ni klu kaya moniti
dongana yawa kembala besar dongana yawa kena tarai tiko kina na lesson ya tiga butiko na singa moniti yona mataka lo mani mazango singa ni mataka ya tini na kaloko me zabona ndona singa lebu berni tiga butal tiga butal tiga na